Country people, na wa for some people o. Make una see Juju Austin o. Eh? So Juju Austin, wait o. Because you know say people don begin dey point fingers, you needed to run. Na so e dey be sha. They say when person wey collect person thing dey help person find am, they no dey quick quick dey see am. Judy Austin want to turn to good Samaritan. E don run go Uche Jumbo platform. You guys know that Uche Jumbo recently lost her sister. So many persons begin to dey point finger say, how come wey be say Uche Jumbo, wey be say ever since nothing happen, because say Uche Jumbo just feature May Edochie for her prime movie wey call Onyem, wey be say May come appear with Alex Okunbo, with Nancy Isime, with Ini Edo, and so many other Nollywood actors and actresses. Before you know it, oh, my people, e never even reach 1 week. Uche Jumbo say he lost him junior sister. Online in-laws now come begin dey check history as to wetin don first still happen to Junior Pope wey make una actor come out come dey drag person wey don kpai. They come say, ah ah, why e be say these people no wan leave people wey dey support May Edochie alone? Una know say when Uche Jumbo just post May video, na so Juju Ekwensu run go comment. E first go put like o before for Omoni Oboli. Small time e come go put like for Uche Jumbo. After e come comot, e go remove him like from Uche Jumbo again. E come go Omoni Oboli go leave him like. My people, my people, the moment when this thing happen, so many persons come say, ah, this one no be ordinary o. Wetin dey happen? Na wetin Uche Jumbo don do Juju Ekwensu? Online in-laws come begin dey point hand say, ah, Juju Austin no go leave this woman alone. My people, before we go enter this matter, I want to welcome my people first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My wonderful and amazing people, I welcome you all. In case you haven't subscribed to my channel called Patience Blogs TV, please subscribe, like, share, turn on notification so you'll be notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you. My country people, please, oh, I only have two channels. The reason why I'm emphasizing this is because there is a person using a very similar name to my name, hereby trying to distract my audience and confuse them, using a very deceptive method by creating a very similar name to this very channel name. Please be guided. The only platform I own are Patience Blogs TV and Patience Blogs Official on YouTube. Now, make we enter matter, my country people. Oh, una see am for there, say Juju Austin go say, oh, sorry, dear. Make people for no put eye for her body. Online in-laws come begin tell am say make e get away, make e stop to dey come there, come write anything. Say she no be better person. Say because say e see am say Uche Ojombo begin support May, she come begin dey run dey go the woman platform, go dey like wetin the woman dey post. E never tey the woman sister mischievously just fall down, enter underground. Say na so the first dey do am when it comes to Junior Pope. Say na so they come dey celebrate, dey happy for their camp. Say Junior Pope chop RIP. They come forget say them too go kpai. Na im they come begin dey call am hypocrite o. They say Juju Ekwensu na kpians. If you no know wetin they call kpians, kpians means witchy witchy. Say Juju Austin just dey want make it be say people no put eye for her body, whereas she be confirmed kpians. Any woman wey fit go collect person husband, come begin dey drag am again, that woman is a complete Bians and Ekwensu. That's why they call am Juju Ekwensu nwụrụ anwụ. Right now, online in-law say the only reason why Juju Austin rush go tell that ones, go tell Uche Jumbo sorry, na because say Juju Austin know say all eyes are already on her. Because the time wey e be say Uche Jumbo, Juju Austin never go her platform, go put like for her video. Nothing happened to the woman sister. They say na Juju Ekwensu na don do im handwork. Because e don see say those ones don begin dey work with May. She is trying to sunder that friendship. Make those ones come begin dey panic, say, "Oh, na since wey I take follow May, na this thing happen," which is a very big lie. But Juju Austin, because say na Bians, e don begin dey operate. They come begin dey give am woto woto. Somebody for the comment section come tell Juju Austin say make e get away, make e stop to dey come dey comment for this platform. Say na ever since wey e take come drop comment, na im something take touch something wey come go be say Uche Jumbo come lose sister. Say abeg, make Juju Austin go stay for Ikpiansin page. Make e go continue with wetin e dey do for there. Make e leave Uche Jumbo alone. Say people like Juju Ekwensu nwụrụ anwụ, the husband snatchy snatchy, they no want to see am at all around anything wey get to do with Uche Jumbo. Say they don't know why Juju Austin had to come to this platform. Why some persons come say na because of the jealousy, jeloma wey take see say Uche Jumbo don post Queen May Edochie. That one na im make am wey be say e come had to come drop comment because she dey compete with person wey be say e no dey even dey see am. They say Uche Jumbo need to really, really block Juju Austin. Say Juju Austin no mean well for Uche Jumbo. Say because say that one dey support May, na im make am wey be say Juju Ekwensu nwụrụ anwụ come come im platform, come dey comment and come be say at the end of the day, the sister come enter underground. My people, no be small thing o. Dem dey drag Juju Austin. They say make e go back to her platform. Make e go continue with her colloquencing for her own platform and make e leave Uche Jumbo alone. Me, I kind of see reasons with them because anytime wey Juju Austin take appear for a place, something must definitely happen. Yes, make Juju Austin leave Uche Jumbo platform alone. You understand? Because too much of everything, e dey bad. Juju Austin na just hypocrite person. She know say really, really, say people must definitely point a finger at her. Na im make am she rush go drop comment. Make dem for no know. You know say back then they say na person wey those witchy witchy wey kpai person, na dem dey cry pass for daytime. Whereas na dem know wetin happen to that person. My country people, I just hope say Uche Jumbo go just block Juju Austin, comot for her platform. All this kind of ekwensu no need to dey come near you. Uche Jumbo is a noble woman, a very responsible woman wey no go after person husband. You need to kick Juju Austin away. Ndị ala, ndị ala. So guys, I go leave am for here. Make sure you drop your opinions on the comment section. I am Patience Blogs TV. I will catch you guys in my next one. Thanks for watching, people. Bye bye.